Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Timmisartuaraq sisamanngormat kingullermik Islandimi Keflavikimiit kulusumakartilluni periarfeerunneqartoq pingasunngormat nassaarineqarpoq. Timmisartortartoq Amerikamiusoq 34-nik ukiulik timmisartumi issittuaasoq ajunaarsimasoq aamma nassaarineqarpoq. Timmisartuaraq DA-40 inuttaalu ulluni arfinilinni ujaarineqareersorlu ujaasineq marlunngormat unnukkut taamaattineqarpoq. Air Greenlandilli timmisartuutaata Bell 212 ingerlaarluni timmisartuaraq nakkarsimasoq Kulusup qeqertaani pingasunngormat ullukkut ataatsip missaarigaa nassaaraa. Timmisartuararli qanoq ililluni ajutoorsimanersoq maannamut suli ilisimaneqanngilaq. Ajutoornerillu pillugit ataatsimiititaliaq maanna misissuisussanngorpoq. Timmisartortartumut ajunaartumut ilaqutaasut paasitinneqarsimalereersut timmisartut angallanneranut ataqatigiissaariffimmiit Naviairimiit oqaatigineqarpoq. Toqutsisoqarsimasinnaanera pillugu Qaqortumi politiit paasissutissanik nutaanik kalerrinneqarnerisa kingorna angutip 19-inik ukioqarluni juulimi toqusup timaa misissuiffigineqaqqammerpoq. Tamatumalu kingorna angut 20 missaani ukiulik sapaatit akunneri sisamani tigummigallagassanngortinneqarluni. Angutip inuusuttup timaa ilivermiit qaqillugu arfininngormat misissuiffigineqarpoq. Misissuiffigineqartup naamaarnini toqqutigisimassagaa siullermik ilisimaneqarpoq. Qaqortumili politiit paasissutissanik nutaanik pissarsipput. Misissuinerli qaqugu inerneqassanersoq massakkut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Paasissutissat nutaat aallaavigalugit unitsiinnarsinnaannginnatsigit qullersagut suleqatigalugit paasiniaaffigalugillu akuersissummillu peqqaarluta timaa qaqissimavarput. Taava Danmarkiminngaanniit toqusunik misissuisartut tikisillugu. Taassumalu misissorpaa arfininngormat. Taavalu naamasseriarmat iliveqarfianut ileqqipparput. Toqusut timaannik misissuisartut misissuinerisa inerneri sapaatit akunneri marluk missaat qaangiuppata paasisaqarfiussapput. Nunatsinni siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutsiallit ikilissapput. Taama isumaqarput Naalakkersuisut. Taakkumi isumaqarput siusinaartumik sulisinnaajunnaarnermusiallit 20 procentii sulilerseqqinneqarsinnaasut. Innuttaasut pineqartut angerlarsimaannaratik ilatsiinnaratillu inuiaqatigiinnut tapersiinissaat pitsaanerussasoq Naalakkersuisut isumaqarput. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnermusiallit 2013-imi 3000-ingaannik amerlassuseqarput. Taakkulu 20 procentii, tassa tallimaagaangata ataaseq sulilerseqqinniarneqarput. Aningaasammi taakkununnga atorneqartut aappaagumiit sipaarfigineqalissapput, tassa 1,8 millioner koruuninik aappaagu sipaarniarfigineqarlutik. 2018-imi 18,2 millioner koruuninik sipaarniarfigineqartussanngoramik. Naalakkersuisut siusinaartumik sulisinnaajunnaarnermusialinnut inatsisissaq nutaaq ukiamut aalajangiiffigineqartussaq iluatsissagunikku siusinaartumik sulisinnaajunnaarnermusiallit 600 missaanik amerlassusilinnut annertuumik inuunerannik allanngortitsissaaq. Tamannalu siusinaartumik sulisinnaajunnaarnermusialimmut annilaangassutigineqalereerpoq. Siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnersiutisiallit tallimaagaangata taakkunani ataaseq sulilersinneqaqqinnissaa Naalakkersuisunit anguniarneqarpoq. Tamannalu 32-nik ukiulimmut toqqissisimannginnermik pilersitsivoq. Ernumagunga qulaatiinnarluta sukatasasoqagassaanasoralugu taavalu Naalakkersuisut isummissappata taamatut tupigusuutigilaarpara qanorpiaq pisoqarnissaa. Nukannguaq Møller Grønvold ukiut tallimat matuma siorna 27-nik ukioqarluni kitsilernermigut siusinaarluni sulisinnaajunnaarnersiutisiaqalerpoq. Nakorsaniillu naliliivigineqarnermigut kommunimit qaammammut 7000 koruuninik pisartagaqalersinneqarluni. Maanna aningaasat pisartakkani siunissamut annaanissai annilaangassutigaa. Tassa inuussutissagut annikilleqqinnissaa ernumassutigivaqa. Siusinaarluni suliunnaarnersiutisiaqalernissaq maannakkorniit pisariunerulissaaq. Taamatullu aaqqissuusseqqinnikkut sulisinnaassuseq ukiut tallimakkaarlugit naliliivigineqartalissalluni. Kitsertumut tamanna aamma annilaanganermik kinguneqartitsivoq. Ilimagisinnaavara aningaasatigut sukaterisoqassasoq. Taavalu immaqa misissortikkiartukulaarneri, kommuniliakulaarneri pinorulissasoq. Imerajuttut, ikiarooraajuttut allatullu atornerluisut siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnermusiutisissaarlutik sulilissapput. Ilaqutariinnermut naalakkersuisup tamanna anguniarpaa. Pineqartummi siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnersiutinik aappaagumiit pisinnaajunnaassapput. Inuttut ajornartorsiuteqarneq aallaavigalugu siusinaartumik pensioneqalersinnaaneq. Taanna periarfissaq unissaaq. Tassani sulisinnaanersiutillit inuit 600 missaannik amerlassuseqartut eqqartorneqarput. Taakkuummi nalligiinnarnagit akisussaaffimmik tunineqartariaqarsorai. Illit suliffissaaleqinikuuvutit ukiut pingasut, taava førtidspensionerniarit inuunerit naallugu siusinaartumik pensioni. Taanna inuttut isiginnittaasaq uanga kusaginngilara. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqartarneq pillugu inatsit 2007-meersoq allanngortinniarneqarpoq. Inatsisissarlu Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinneranni akuerineqassappat inatsit nutaaq aappaagu juulip aallaqqaataani atuutilissaaq. Nunatsinni suliffissaaleqisut 3000-init ikinnerunngitsut suli 600-ngajannik amerleqqinneqarnissaat piareersimaffigineqartoq Naalakkersuisunut eqqummaariffigineqartoq Martha Lund Olsenip oqaatigaa. Oqanngilagut tamarmik suliffeqassasut, kisianni oqarpugut ilai immaqa fleksjobeqassapput. Pisinnaasartik naapertorlugu, sulisinnaanertik naapertorlugu suliffissaqartariaqarami. Nunaqarfinni najugallit toqqaannartumillu suliffissaqartinneqanngitsut immikkut aaqqiissuteqarfigineqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Imaanngilaq sulisinnaajunnaassuseqartut. Ila imaappoq sulisinnaassuseqarput. Taava taanna naapertorlugu tassa pensionisiaqassapput. Taava allatigut pisariaqartitsigunik taava pisortani aamma ikiorserneqarnissaat taanna aamma qiviarneqartussaavoq. Suliassat kommuninut annertunerusumik artukkiinnginnissaat anguniarlugu Namminersorlutik Oqartussat inatsisissaq akuerineqassappat sulisussanik arfineq-pingasunik sulilertitsiniarpoq. Imatut aamma nutarterisussaavugut naliliisartoqartussaalluni aalajangersimasumik kommunini sisamani taakkunani. Aamma tassani anguniarlugu kommunini sisamani taakkunani assigiiaartumik nalilersuisinnaaneq pineqarniassammat. Aammalu piumasaqaatinut taakkununnga aalajangersakkanut taakku naapertorlugit aalajangiisoqartarnissaa qulakkeerniarlugu. Inatsisissap allanngortinneqarnissaanut kommunit sisamaasut tamarmik isumaqataasimammata Kommuneqarfik Sermersuup Qanoruumut ippassaq oqaaseqaataanut naalakkersuisoq tupaallappoq. Inatsisissammi Inatsisartunit ukiaanerani ataatsimiinnermi akuerineqannginnissaa Kommuneqarfik Sermersuumi isumaginninnermut ataatsimiititaliami siulittaasup neriuutigaa. Tupaallappunga pissutigalugu tusarniutiginikuuarput una aamma januaariminngaanniillu kommunalbestyrelsimi ilaasortat ittuusullu socialdirektørit ataatsimeeqatigisarnikuuagut. Iluarisimaarneqarpoq kiisami sukatitserisoqalermat, taamaattumik tupigusuutigivara taamatut oqartoqarsimammat. Siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnersiutillit nuna tamakkerlugu 3000 missaanniipput. Kommunit inuttussusaat aallaavigigaanni Kommune Kujallermi amerlanerpaallutik innuttaasut 6,8 procentii siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnermusiaqartuupput. Arfanniarnermut ataatsimiititaliarsuup IWC-p ataatsimiinnerani kalaallit 2018 tungaanut ukiumut 207-nik arfattassinneqarnissaa isumaqatigiissutigineqarpoq. Ukiumut arfattassiissutigineqartut ima isikkoqarput: Tikaagulliit 164, tikaagulliusaat 19, qipoqqaat qulit, arfiviit marluk, kiisalu Tunup imartaani tikaagulliit 12. Naammagisimaarluinnarpara Isumatusaarluni eqqarsarneq kiisami IWC-mi ajugaasimammat aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoq Finn Karlsen tusagassiuutinut nalunaaruteqarnermini ilaatigut allappoq. Taamaakkaluartoq KNAPK-p siulittaasua isumaqarpoq arfanniartarneq pillugu suli annertuumik suliassaqartugut. Paasitsiniaanerup saniatigut aamma ingerlattuartariaqaratsigu uppernarsartuarlugu aamma akisussaassuseqartumik nunatsinni piniariaatsimik ukiorpassuarni ingerlatsisimanerput suli ullumikkornit aamma annertunerusumik illersornerusariaqaratsigu. Tassa ilaatigut allaat soorlu oqaluttoqaleraluarpoq turistinut maani kalaaliminernik niuffateqartarluta imannak annertutigisunik niuffateqartartugut allaat taakkartorneqaleraluarpoq. Tassa taamaammat unammilligassarput Europamiunut tunngatillugu unammilligassarput imaannaanngitsorujussuuvoq, taamaammat aamma mianersortariaqarpugut iliuutsigut periaatsigullu akisussaassusilimmik iliuusaasariaqarpoq. Nunatsinni ukiuni tulliuttuni sisamani arfattassiissutit ukiumut 207-nik ilaneqarnerisa ilaatigut, ilaneqarnerit ilaatigut Naalakkersuisuniit aamma KNAPK-mit nuannaarutigineqaraluartoq arfanniat tungaaniit iluarisimaarneqaraluarluni apeqqusernaartinneqarpoq. Tikaagulliit qujarukkaluarlugit arferit anginerit piniarusunngilaat. Soqutiginaraluarput kisianni tuniniarnissai ajornakusoorami asuli misiutitsiinnarusunngatta piniarusuppallanngilaq. Tamannalu Ilulissani aalisartut piniartullu peqatigiiffianniit paasilluarsinnaanerarpaat. Soorunami tassa paasinngitsuugassaanngimmat massakkut arferit angisuut pisassiissutigineqartut amerligaluartut kisianni tamakkorneqartartut pisaqarnissaminnut piumassuseqarpianngillat pissutigalugu neqi tamakkerlugu tunisinnaassannginnamikku. Tunisinnaanngikkaannilu neqi annertoorujussuaq igiinnarneqartariaqartarluni. Aasakkut juulikkunni neqi assigisaarsuuvoq sualummik qalerissaarneqalaarluni. Isumaqarpunga tunitsiveqartuuppat ingerlaannaq tunineqarluni taavalu qeritiarneqarluni taanna annerpaaq neqi annaanneqarsinnaagaluarluni. Taamaattoqarsinnaasuuppallu piniartumut aningaasatigut annertuumik iluaqutaalersinnaagaluarpoq. Nalunngilarput Europaminngaanniit neqerpassuit tikisinneqartarput kisiannili uagut neqaatigut avammut ingerlassinnaanagit. Isumaqarpunga tamanna politikkikkut aaqqinneqartariaqarpiarluni. Arferit anginerit soorlu tikaagulliusaat 19-it, qipoqqaat qulit arfiviillu marluk pisarineqarsinnaasunut ilaapput. Naamik siulliuniarput singissagunanngilakka arfineq annertunermut misiutitsisoqarnikuugatta siornatigut. Uerinannginnami taavalu saniatigut tuniniarnerit aamma inuinnarmut iluaqutaavallaaratik piumaneqarpallaanngimmat. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Finn Karlsen pineqartoq pillugu pulaartigaarput. Siullermillu aperalutigu arferit angisuut piniarumaneqannginnerit pillugit pisassiissutigineqaraluartut utertiinnarneqassanersut akivorlu. Naagga, utertiinnarneqarsinnaanngillat soorunami tunitsivissaqarsinnaanerat aammalu inunnit pingaartumik arfiviit eqqarsaatigalugit tassa kingusinnerujussuaq ukiorparujussuit piniagageriarlutik aatsaat tassa siornaannguaq periarfissinneqarpugut pisarsinnaalaqqinnerput. Ammaanneqarpoq taakkulu sungiusimaneqanngillat tamatsinnit, immaqa utoqqaanerpaartagut taamaallaat tamakkuninnga sungiusimasaqarsimasinnaapput tassa 30-kkinni piniaqqusaajunnaarnikuugamik taamaammat nutaatut aammalu angisoorujorujussuuneri piffissami taama sivikitsigisumi suliarineqarsinnaatitaatillit sinerissami siammarternissaa ajornakusoortorujussuuvoq taava tamakkiisumik tuniniarneqassappata periarfissiisoqartariaqassaaq soorunami neqileruigineqarsinnaasumik kisianni soorunami maannakkut. Qanoq taanna periarfissiissutit? Maannakkut oqaatigisinnaanngilara, massakkorpiaq oqaatigisinnaanngilara qanoq ililluta periarfissiisinnaanersugut taanna oqaloqatigiissutigineqaqqaartariaqassaaq. Imaannaanngitsorujussuugami arfik angisoorujorujussuugami. Kisianni ukua, uanga aamma piffissaq manna iluatsillugu oqaatigisuppara nuannaarpunga kiisami. Aamma IWC-p ukiorpassuarni itigartittuarluta aatsaat tassa angisami taama nuannertigisumik tusartippaatigut tassa akueralita pisassiissutigineqartut taakkua piumasut tamaasa akuerivaat. Kisianni tassa arferit anginerusut tuniniarnissaat ajornartorsiutaanera aamma uanga paasilluarsinnaavara. Neqilerivimmi pilersitsisoqassappat, taava aamma kissaat imaluunniit politikkikkut sulissutigineqaqquaat arferit nunanut allanut nioqqutigineqarsinnaanerit. Taanna qanoq periarfissaqartigiva? Soorunami nunatsinni pisarisinnaasut taamatut namminneq nungussinnaanngikkutsigit aamma periarfissamik allamik ujarlertariaqassuugut soorunami nunanut allanut tuniniarneqarsinnaaneri qiviarneqarsinnaapput kisianni taanna soorunami ajornakusoortorujorujussuusoq nalunngilarput kisianni soorunami siunniussaqarsimagit aamma anguniarsinnaavoq soorlu massakkut anguniagarput ukiorpassuarni aatsaat angiupput ukiorparujussuup angusinnaanagu tamatumuuna anguvarput. Taava aamma neqit uagutsinnut tunniunneqartut nungussinnaanngikkutsigit periarfissaqarpoq aamma nunanut allanut tuniniarsinnaaneri eqqarsaatigineqarsinnaavoq sulissutigineqarsinnaanera. Soorluuna kisianni tassa taamatut arfanniartarnermik kultureqalernissaq eqqunneqassappat suliassaqangaatsiartugut arfanniartarnermut tunngatillugu. Tassami nammineq nerisinnaanngikkutsigit taama amerlatigisut pisassat taava tamaasa pisariniaritsigit pinngitsoornatik allatut siortariaqarpugut. Kisianni aamma massakkut periarfissaq nammineq nunatta iluani allanngorsarlugit aamma allatut suliaralugit panertillugit soorlu nalunngilara aallarnisaasoqartoq massakkut neqinik panertitsinermut assigiinngitsunik akoorlugit puussiaqanik poortorlugit massakkut sulisoqarpoq taamatut. Tamakkua periarfissatut atorluarneqarsinnaapput nunatsinni igaasaananngornagu aamma allatut nerisassanngorlugu periarfissanik suli ujartuinnarisinnaasariaqarpugut nalunngilara tassa taamatut imaattoq suliniarteqartoq maannakkut. Aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisoq qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Pilersuisup pisortaa Frederik Olsen ullumikkumiit atuutilersumik atorfimmini tunuarpoq. Frederik Olsen periarfissanik allanik ujarlissalluni aalajangersimasoq KNI A/S-imiit nalunaarutigineqarpoq. Illoqarfinni anginerni tuniniaanermik pisortaq Finn Fabricius atorfiup inuttassaanik nutaamik atorfinitsitsisoqarnissaata tungaanut ullumikkumiit atuutilersumik pisortaagallassaaq. Avannaani angalatitseqatigiiffik Disko Line A/S ukiortaamiit Kujataani angallassisilissalluni neqerooruteqarpoq. Angallassilissagunili Air Greenlandimik Kujataanilu angalatitseqatigiiffimmik Blue Ice Explorerimik suleqateqartariaqarpoq. Air Greenland unammillerlugu Disko Line A/S Kujataani ukiortaamiit angallassilernissamut neqerooruteqarpoq. Tassa ilumoorpoq Kujataani neqerooratta kiffartuussinermut angallassinissaq eqqarsaatigalugu. Ukioq nutaaq aallartippat Kujataani sitaanikkut angallassineq 75 procentiussasoq, imaatigullu angallassineq 25 procentiussasoq Naalakkersuisut isumaqatiginninniarnermi aallaavigigaat Kommune Kujallermiit saqqummiunneqareerpoq. Disko Line A/S-ili Kujataani angallassilissaguni Air Greenland Kujataanilu angalatitseqatigiiffik Narsarsuarmi angerlarsimaffilik Blue Ice Explorer suleqatigisariaqassavai. Air Greenland aamma attavigalugu taava suleqatigalugu helikopterinik aamma backup-issatsinnik atorniarnikuuvugut. Blue Ice Explorer Kujataaniittut aamma taakku aamma suleqatigalugit angallassinissarput aamma naatsorsuutigaarput, tassami neqeroornikuuvugut. Taaka 37 uku Blue Ice Explorerimiit pigineqartut saniatigut Najaaraq Ittuk 60-inik ilaasoqarsinnaasoq ukiuunerani Kujataaniitinneqartassasoq pilersaarutaavoq. Najaaraq Ittuk piareeqqavoq Kujataanukarnissami, tassa oktoberip naanerani maani naammassisarpoq, taava tassa Kujataanukarnissami piareeqqatipparput. Ukiut marluk matuma siorna Kujataani angallassinissaq pillugu isumaqatiginninniartoqarmat Disko Line A/S aamma neqerooruteqarsimasut suli isumalluarput. Neriuppugut massakkut iluatsissasoq, kisianni taanna aalajangerneq uatsinniinngilaq, politikeriniippoq. Taamaattumik Air Greenlanditut ullut uagut neqeroorsimasutut soorunami neriuppugut aamma tusaaniarneqarumaarluta. Ukiortaaq aallarnerfigalugu Kujataani angallanneq qanoq ilusilersorneqassanersoq pillugu ulluni qaninnerni Naalakkersuisut aalajangiussaqartussaapput. True North Gems Qeqertarsuatsiaat aleqqaani rubinisiornissamut aningaasaliiffigineqarpoq erlinnartorsiornissamullu aallarteriaananngorluni. Norskit sanaartortitseqatigiiffiata Leonard Nielsen og Sønner 58 millioner koruuninik aningaasaliinerisigut True North Gemsip Qeqertarsuatsiaat aleqqaani Aappilattumi rubinisiornissani aallarteriaannanngorpaa. Aningaasat massakkut pisariaqartinneqartut aallartisarnissatsinnut naammapput. Taamaammat massakkut aallarteriaannaavugut. Piffissami qaninnerpaami aallartissapput. Aallartileritta massakkut soorunami atortussat assigiinngitsut maskiinat taqqagungaanneqartussaapput, taava sanaartorneq aallartinneqassaaq. Aallaqqaammut ikittuinnaassapput inuit pisariaqartinneqartut, kisianni sanaartorneq ingerlanerani inuit 40 missaanni sulisinnaalissapput. Rubinisiorfissarli aallartilluarpat sulisut marloriaatinngortinneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Naatsorsuutigaarput katillugu piiaavimmi aamma maani Nuummi inuit 80 missaanni atorfeqarsinnaassasut. Rubinisiorfissamilu sulisussat ujarassiuinnaassanngillat. Assigiinngitsorpassuit atorfinitsinneqartussaapput, assersuutigalugu iggavimmi sulisoqartussaavugut, sanasoqartussaavugut, aamma piiaavimmi sulisussat, biilersinnaasut, maskiinanik ingerlatissinnaasut, angallatinik ingerlatissinnaasut, allaffimmi maani sulisinnaasut, assigiinngitsorujussuusussaapput atorfiit. Taamaammat siammasittorujuuvoq. Pilersaarutit malillugit ingerlasoqassappat Qeqertarsuatsiaat eqqaani rubinisiorfissap sivikinnerpaamik ukiunik qulingiluani suliffissaqartisinnaanissaa naatsorsuutigineqarpoq. 70 meterit tungaanut itissutilimmut piiaasussaavugut ammaannartumik. Nunap iluanut pulataarnata kisianni ammaannartumik sanassaagut. Taava qillerinerit takutinikuuaat 230 meterimut tungaanut suli peqartoq. Kisianni suli isusinikuunngilarput. Taava imaappoq imaassinnaasoq sivitsorneqarsinnaasoq ukiuni qulingiluaniit immaqa ukiuni 15-iit 20 tikillugit. Taanna peqarfik ataaseq piiarneqarsinnaassaaq. Nunatsinni ukiuni kingullerni politikkikkut pisut oqallisaaqisut, soorlu namminiilivinnissamut isummat aatsitassarsiornissamut suliniutit, Kalaallit Nunaatalu Danmarkillu akornanni pissutsit, atuakkami nutaami pingasunngormat saqqummersumi Palaannam Grønlandimi sammineqarput. Atuakkiortoq aamma tusagassiortuusoq Martin Breum naapipparput. Naak naalagaaffeqatigiikkaluarluta nunatsinni pissutsit danskinit ilisimaneqarnerat killeqaqisoq tusagassiortup Martin Breumip maluginiarsimavaa. Tamannalu orsiisoralugu una atuagaq Balladen om Grønland allanniarlugu aalajangerpoq. Der bliver truffet rigtig mange vigtige beslutninger om rigsfællesskabet i Grønland og i Danmark. Naalagaaffeqatigiinnermi aalajangigassat pingaaruteqarluinnartut amerlasuut Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu aalajangiiffigineqartarput. Taamaakkaluartorli inuit ikittuinnaat ingammik Danmarkimi pissutsit piviusut pillugit ilisimasaqartarput. Anguniagarivaralu inuit amerlanerusut Kalaallit Nunaata Danmarkillu akornanni pissutsit pillugit iluamik ilisimasaqarnerulernissaat. Når vi har et lille bord her, så er det fordi, at når ordførerne Nunatsinni ukiuni kingullerni politikkikkut oqallisigineqartut aalajangiinerillu soorlu aatsitassarsiornermut suliniutit pillugit kalaallinit namminiilivinnissamut isumaliutigineqartut naalagaaffeqatigiinnerlu pillugu kalaallit eqqarsaatersuutaat atuakkami sammineqartut ilagaat. Hvad grønlændere mener om Danmark, om Soorlu Danmarki pillugu kalaallit qanoq isumaqarnersut siunissamut takorluugaat, saammaassaqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq aatsitassarsiorneq allallu. Tassami Kalaallit Nunaanni pisut annikitsunnguamilluunniit paasisimasaqarfiginngikkaanni ajornakusoortorujussuuvoq Danmarkimiilluni Kalaallit Nunaannut attaviit isummerfiginissaat. Kalaallit Nunaata siunissaa pillugu kalaallit politikeriisa inuinnaallu eqqarsaatersuutaat atuakkami atuarneqarsinnaapput. Atuakkamillu atuartut ilisimasat tunngavissat naammattut pigalugit oqallinnermut akuunerulernissaat tusagassiortup Martin Breumip neriuutigaa. Jeg håber, at Neriuutigaara Danmarkip Kalaallit Nunaatalu siunissaat pillugu inuit amerlanerujussuit oqallisaqataalersinnaanissaannut aqqutissiuussissasoq. Naalagaaffeqatigiinnermut illersuisuunngilaq, naalagaaffeqatigiinnermut saassussinerunngilaq, kisiannili inuit amerlanerusut oqallisaqataanissaannut aqqutissiuussiniartuulluni. Suliffimmi qiimaneq nuannaarneq sakkussaapput suliffik nuannersuussappat. Ilaatigut taama oqarpoq angut ukiuni 50-ini suliffimmini ataasinngormat, suliffimmini sulisimasoq ataasinngormat ataqqinartorsuup Dronning Margrethe aappaata saqqarmiulittaanik saqqarmiulerneqartoq. Massakkut lastbiilinik nunarsuaq qaqissuarput. Una containersuaq tassa ulikkaaqqavoq. Nuannersiartuinnavilluni tassa maannamut tassa ukiut 50 anguakka suut tassa nuannersigaluttuinnarput. Trukkinnaannguakka uanga umiarsualiini. Isak Kortsen ullumikkut 64-inik ukiulik KGH-p nalaani suliartoqqaarpoq. KGH iluani aallartippunga tassa taamanikkut 1964-imi qeqarlaakassaallunga. Ukiut 50-it sulereeraluarluni unikkallarnissani takorluunngilaa. Naamerluinnaq uninngaannarnissaa uanga takorloorsinnaanngilaq tassa suliffik. Sunaluunniit suliffik suliffiginiaraanni tassa aalajaaffigalugu suliffigisariaqarunarpoq. Tassa taanna uanga ima timitaliussimagunarpara tassa aalajaaffigaara suliffik. Tassa ornittuarpara. Saqqarmiulerneqassooq dronningip sølvimik tunniuttagaanik. Ukiorpassuarnilu aalajaalluni sulisimanini ullumi saqqarmiulerneqaatigivaa. Suu. Aana qiviaruk tassa massakkut aamma ulluinnarsimassaraa aajuna. 1964-imi suliartoqqaarneraniit ullumikkut pissutsit allaaneroqaat. Ullaakkut arfinermut aallartittarput taamanikkut sulineq. Arfinermiit ualimut tassa arfinermut. Tassa ullormut tassa 12 tiimi tassa taamanikkut KGH iluani tassa taama suleriusaqarpugut. Trukkinnaannguakka ornippakka aamma tassaniittamik aamma ingitassarpaalukasiit. Maannakkut atortorissaasunik ulikkaarpugut. Assagulluunniit atorusunngikkutsigu atortooqqinngikkaluarpugut maannakkut. Tassa taamaallaat qamutini ingikkutta. Ukiorpassuit sulereerluni siunissami suliumaartussanut ima oqariartuuteqarusuppoq. Ilinniartut oqarfigissagukku oqarfigisinnaavakka suliffimmut tassa tunniusimaneq taavalu ullaakkut itersinnaaneq suliassallu assigiinngitsut malinnaaffigalugit suleqataaneq. Tassa sulinerup nuannersua taamaalillugu inuusuttunut tunniussinnaavara. Inuit ukiuni 50-ini aalajaallutik sulisimasut ataqqinartorsuup Dronning Margrethe aappaata saqqarmiulittagaanik sølviusumik saqqarmiulerneqartarput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.